Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigivagut arnat illup iluani isikkamik arsaannermi futsalimi pissartanngorniunnerani normu femminngorniuttut Qorsorpaluttunik kiatillit maanna arsarfimmut avalattut tassaapput S-68 Sisimiuninngaanneersut unammivaat. Aappaluttunik kiatillit timersoqatigiiffiup Nuup U18-ini unammisartui. Tamarmik ataaseqaaqqapput. Unammineq aallartitsiaannartoq minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareerunnartoq. Nuuk U18 ataaseqaarlutik isertitsipput. Taavalu minutsit tallimat missiliorlugit ingerlareerneranni S-68 isertitsillutik. Uani S-68 siulliullutik saassussipput. NÛK-minngaanniillu Ivana Lange målimiittuat aallartippaa. Unamminerup aallartinnerani isersimaqqaartuusut. Taakku maanna mumereernermi aamma mumereernerup aallartinnerani isersimaqqaartinneqarput. Unammineq immikkoortoq siulliani tassani tamarmik sukataangaatsiaramik naggataanilu aamma malunnarsilluni qasoqqajaalertut. Massakkut pissanganarpoq qasuersaalaareersimallutik qanoq inissisimassanersut. Suli ingerlateqqiinnarpaat una presserujussuarnertik. Tassa arsartut qanittuararsuusaqattaarlugit S-68-ermiut assersuipput. Uissaarput muminnermi Nuumminngaanneersut suut eqqartorsimassaneraat. Oqilanerorpasikkaluarput taanna sukkasuumik tunioraannikkut Nuup periarfissarisinnaavaa uani unamminermi arlaqarnerusunut isertitsinissaminut. S-68-ip arsartui timimikkut nukitik iluaqutigisaqattaarpaat. Uani aamma S-68-ikkut avataaninngaanniit misilioraanneq atornerunikuuaat. Sakkortuumik aqisisartunik måleriartartunik arlaqaramik holdiminni. Uani taava NÛK-kkut malunnarlutik tunioraanneq. 1-2 spil. Taamatut taasartagaat. Aamma. Aani isertitseriarnissaanut periarfissaq S-68-ip atorluarpaa. Tassalu S-68 marloraarluni siuarpoq. Nunnu Filemonsen isertitsisoralugu. Uani Emma Elle Hauge aamma kiinamigut patilluni aniartorami. Passunneqarpoq tassa. Minutsit marluunngitsut. Naluara qinngamigut aannersoq imaluunniit arlaatigut annersimanersoq. Takussavarput anisimanera qanoq sivisutigissanersoq. Anisimavallaarnikuunngilaq muminnissaq sioqqullugu. Takoqqipparput. Uani timi atorneqartinnera takoqqiinnarparput. Arsaq ungasiaraluartup taamatut timikkut assersuiniarneq. Naluara frisparkiusimasinnaagaluarnersoq. Tassa arlaleriaramiuk. Aamma anginerulaarami Emma arsallaqqissupilussuuvoq. Kisianni aamma timimikkut unamminermi unammilluartupilussuugamikku. Aviane Bjerregaard maannakkut arsamik isimmitsissalluni piareerpoq. S-68 marloraqqalluni siuaqqavoq, Nuuk U18 ataaseraartoq. Sissarpallaarmat suli isimminngikkaa mianersoqqussummik nittaaviutinnermik tamanna kinguneqarpoq. Nummer 7, Najakkuluk Olsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa dommeri siggareeraluartoq arsap isimmineqarnissaata tungaanut taakkua ungasissusilerissatut piumasaqaataasut nalaanni nikorfasoqartussaavoq. Takussavarput toqqaannaq iserteriarneqarsinnaanersoq imaluunniit tunniuteqqaarneqassanersoq. Dommeri tallini kivinngilaq iserteriarsinnaavaa. Assersuisulli eqquunnarlugit Ajaana Kleemann isertitseriaraluarpoq massakkullu. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Suu. Taamatut målip saavaninngaanniit isertitseriarnissaanut periarfissinneqarneq. Minutsit marluk siulliit pisoqarfiulaavipput. Suu. Nuuk U18 sinaatungaaninngaanniit maannakkut arsamik aallartitsissaaq, dommeri sinaatungaani nakkutilliisoq Angerla Poulsen unitsitsigallarnissamik piumasaqarpoq. Timersuutinut allanut atortunik ikkussiffissaq matua kaanngatsiarsimasoq ikkulluarneqareermat unammineq maannakkut ingerlaqqippoq. S-68 målinut qanillivittanngillat. Tassani aamma NÛK-kkut assersuilluartaqattaarput arsaq avataanulluunniit aqisarlugu peertarlugu. Isertitsingajaavilluni Ajaana Kleemann. Minutsit pingajussaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Emma Hansen arsaariarlugu misiliigaluarpoq. Maannalu aamma kusanartorujussuarmik. Atia Emma Elle Hauge isersimaqqalerpoq. Arsarneq sukkasuupilussuarmik ingerlaqqileriasaarpoq. Suu. Malunnartumik Emma Elle Hauge isermat. Sinaatungaaniit. S-68 arsamik aallartitsissaaq. Måli toraarluarlugit iserteriaraluarpaa, målmandilli arsaq anisimmagu maannakkut sinaatungaaninngaanniit aallartitsissapput. Pia Siegstad S-68-iminngaanneersoq. Målit maannakkut paarivai. Arsarneq naligiittupilussuugami unammilaavissorput. Ukua isertitat pingasuusut ilaqqeriaannaapput. Suu. Pingaartumik minutsit 10 tallimat kingulliit qasulerneq takkukkaangat målit isaasut unamminerup ingerlanerani amerlavallaarsimanngitsut tulleriiaaginnavissumik ilaartuleriasaarsinnaasaramik. Teqeqquaniit. S-68 aallartitsissaaq. NÛK-kkut målimiittutik taarseralaarpaat. Målimiittortik. Suli sassasittorujussuarmiit Nuuk arsaariniarnini aallartittarpaa. Minutsit tallimassaat maanna ingerlavoq mumereernermi arsaannermi. S-68 Sisimiuninngaanneersoq marloraaqqavoq. Nuuk U18 ataaseqaaqqasut. Tassa uani aamma S-68-ikkut pressingaatsiaramik periarfissippallaarnagit saavaniittut tassani NÛK-minngaanniit aalanissaat pisariaqarpoq. Periarfissinissaguni. Sinaatungaaninngaanniit Nuuk U18 arsamik aallartitsissaaq. Uku naammassippata nalunaaqutaq Aappassaa Nuuk S-68 frisparkertitsivoq, målersulli Emma Ella Hauge eqqortooramiuk, eqqoramiuk S-68-ininngaanneersoq nummer 9, Nuka Maren Christiansen, toqqaannarlu isertillugu. Taamaasillutik unammisut naligiilerput. Naligiittupilussuugamik tassa arsarneq maliinnaavippoq imminnut. Pissanganarpoq kikkut femminngussanersut apeqqutaasupilussuusinnaanngorlunilu kikkut qasujaannerpaanersut. Tassa sekundit sisamaat nallertinnagu pinngitsoorani arsaq tunniuttariaqaramiuk. Tunisassaarutipajaarluni taamaattumik arsaq anisillugu siumooraluarpaa. Aana qeqqanoorlugu aamma periarfissamik kusanartorujussuarmik Emma Ella Hauge tunigaluarpaa qeqqaniittuni. Aviaq Chemnitz periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Isersimalernera assorujussuaq sunniuteqarpoq Emma Ella Hauge anisimanerani Nuuk U18-ertaasa arsamik ingerlatsinerat arriiliallassimaareersoq isernerata kingorna sukkatsiallannera malunnartorujussuuvoq. Taama. Tassa takuarput arsamik tigumminngitsut nikerarnissaasa qanoq pingaaruteqartiginera. Imminnut qanittuararsuullutik imminnut paareqattaakkamik uani unamminermi. Taamaattumik arsamik tigumminngitsut nikerarnissaat Pingaaruteqartorujussuuvoq. Akuleriit arsamik ingerlatsisut arsaartipallassanngippata. Titarneq qaangereeraa. Arsaq aallartinneqarmat Nuuk arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Unammineq uani taamaattoqallattaavoq. Siullerpaamik takunngilarput. Indsparkit kukkulaarneqaqattaarput. Uani aamma periarfissarsiorneqassapput NÛK. Siumut. Minutsit arfineq-aappassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi tamarmik marloraaqqapput. Uani ilimanarluarsinnaavoq NÛK-minngaanniit Emma Elle Hauge arsarluarnerpaatut toqqagaanissaa. Kisianni aamma S-68-ininngaanniit arsarluartut arlaqarput. Kisianni assersuinermi arsallu siumut ingerlanniarnerani iligiinni pingaaruteqarnerujussuartut inissisimasoq uani unamminermi takuarput. Suu. Normu 11-mi kiatilik Nuup U18-ertaani arsartuusoq Emma Elle Hauge. Unammineq immikkoortoq aappaanni 12 minut. 12 minutsit sinneruppoq. Unammisut naligiipput tamarmik 2-2-qqallutik. Aamma. Arsaq tamarmik sivikitsuararsuarmik tigummiseqattaarpaat frisparkit pingajuat. Suu. Fordelissimagamiuk. Arsarneq ingerlateqqiinnarlugu arsarneq unillatsiarmat nalunaarutigivaa dommerip Danielip. Daniel Jakobsen. Danielikkut Angerlalu aamma ukiorpassuarni akinngutigiillutik dommerioqatigiittartuupput. Suu. Aamma frispark. Frisparki, aamma S-68 frisparkilioqqippoq tamatumuuna qassissaavisimassanerpoq. Sisamassaa. Sisamassaa. Arsarneq suli piffissaq annertulaarami taamaammat S-68-ikkut straffiliussanngippata mianersortariaqalissapput. Tassa sisamassaa frisparkiliortoqarpoq. Aamma qasulerneq takkukkiartortillugu frisparkit amerliallannissaat ilimagisinnaavarput. Qaangertilernermi kingusinaarnerit frisparkinnguuteriataarsinnaasaramik. Emma Elle Hauge siumut tunniussivoq. Qeqqanooriaraluarpaa qeqqaniittoqarnanili. NÛK-minngaanniit. Tassa bronzennanniunneq nalunaaqutaq pingasunut aallartissaaq. Uku unammisut, unamminerat sivitsorneqarsimanngippat. Tamarmik marloraarput pinngitsooratillu ajugaasoqartariaqarlutik. Aamma Tunniuaana. Aamma aana isertitseriarsuaq. Frisparkit tallimaat. Nalunaarfigeqquai Danielip frispark tallimassaammat. Tassalu S-68 frisparkertitseqqissappat qanorluunniit målinik ungasitsigigaluarpat taanna straffinngortinneqassaaq. Uussaarput una qanoq naggaserumaarneraat dommerip tallinik kivissanerpai imaluunniit kivinngippagu toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Aamma iserteriarnissorlu imma Ella Hauge måleriartoq. Arsartorpallarnerani pitoorujussuuvoq. Suu. Tassa straffit taakkua mianersuutilaagassapput. Arsarneq taama suli sivisutigisoq suli 11 minutsi. Arsarneq uninnissaanut. Piffissarititaasut naammassinissaanut. Taamaammat periarfissangaatsiaq NÛK massakkut pigivaa. Mål. Aamma frispark. Tassa. Straffe. Yes. Tassa. 9 meterit nalaaninngaanniit. Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Frisparkit arfernat S-68-iminngaanniit maannamut piliarineqarmat mumereernermi taamaattumik Nuuk straffertussanngortinneqarpoq. Imma Ella Hauge piareeqqavoq. Ipaarulluinnarpoq. Qanormita? Aamma målmandip annaallugu. Kisianni tassa massakkut frisparkertoqarneri tamaasa S-68 frisparkiliorneri tamaasa straffi taamatut ingerlanneqartassapput. Team timeout S-68-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Aamma taamatut inissisimalernermi soorunami oqaloqatigilaarnissaq pisariaqassagami. Aamma tunngavilersaartarpoq tamaat tusaasinnaasutsinnik. Takuuk. Tallimaat frisparkilioratta Nikoluk. Tallimaat frisparkilioratta sinneri straffiussapput taamatut. Qanorluunniit maaniitsigaluarutta, qanorluunniit suunngitsigaluarutta frispark, tassa straffiusuannaavilertussaavoq soraarnissap tungaanut. Taamaattumik sissuilertariaqarpugut ilaa. Allatut ajornaqaaq massakkuminngaanniit frispark tassa. Ilaa. Målissuugut kisianni suli ajugaaniarutta. Siuaqqanngilagut ilaa. Saassussippianngiippugut anden halvleg. Aallartinnitsitta aallarteqqilaarta ilaa. Malunnartarpoq skuuti attortilaartullu isamillutillu. Qinngarnavataapput taanna. Qassimi taanna sissuilaartoq ilaa. Avanigaluarpalluunniit immatortussaammat, straffiussaammat. Ilaa, aamma. Assut. Uani eqqartorpaat S-68-ikkormiut mianersoqqulaarlugit, ukua navianarpallaaqimmata siuarsimanngillat taamaammat aamma frisparkit unikaallarpullugit. Aamma Angutiaq Kronborgip eqqartugaa ilumoorpoq. Mumereernermi S-68 Nuuk U18-ip måliisa saavanut perpiarnikuunngilaq. Suu. Taamaattumik uani unamminermi avingaasuuniassagunik målinut qaninngorniarnerusariaqarput. Aajuna. Måleriavissorluni Nanna Broberg isertingajavippaa målimiittulli Nadia Lundblad annaappaa. Aamma Emma. Kakaak sakkortungaatsiartorsuarmik isimmilluaraavikkaluarpaa. Suu. Kisiannili S-68-ip målimiittuata Pia Siegstad asserlualaavippaa. Aamma måleriallattaalerput NÛK-miut qanillattorujoorput. Iserteriassallugu pilerinarunartorujussuarmik tunineqarami soorunami ingerlatiinnaavik nangiinnavillugu sakkortoorujussuarmik Emma Eli Haugip iserteriaraluarpaa. Tassa suli tamarmik marloraaqqapput, pinngitsooraatik ajugaasussarsiaqarput, frispark Nuumminngaanniit piliarineqarpoq. Taava takulaassavarput taanna qassissarineraat. Frisparkit aappaat aatsaat. Kisianni tassa S-68-ip frisparkertitsineri tamarmik tassa straffemik kinguneqartartussanngornikuupput, arfinilissaa frisparkertitsereeramik. Aana sinaatungaani tunniuppaa Emma Eli Haugip iluatsinngilaarlugu. Unammineq una sivitsorneqarniarnerluni, sivitsorneqassanngippat isertitsisoqartariaqarpoq pinngitsoorani. Arsaq isuanut apissinngilaarluni anisimammat sinaatungaaninngaanniit. Arsaq suli ingerlasoq. Aqigamiuk S-68 massakkut aamma arsaq aallartittussanngorpaa sinaatungaaninngaanniit. Minutsit quliinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. S-68 team timeout kingorna misiliinerulerput, siuarparternerulaalerput måli aappaannut. Illersorniarnerminni nukipparujussuit atornikuugamikkit maanna tassa minutsit quliinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Takussavarput taamatut nukittussat atorlugit imminnut illersorniaqattaarnerat qasulernermi kinguneqassanersoq. Sinaatungaaninngaanniit S-68 arsamik aallartitseqqissaaq. Minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma måleriarluni Ariana Bjerregaard. Aamma arsarluartorujussuuvoq periarfissanik. Periarfissanik amerlasuunik pilersitsivoq. Ariana Bjerregaard, nummer 7. Arsaq sinaatungaaninngaanniit S-68-ip maannakkut aallartittussanngorpaa. Anføreriata Naakkuluk Olsenip arsaq inissinnarlugu maannakkut. Arkameriangaa nagiinnavillugu iserteriarneqaraluarpoq. Arsaq sinaaninngaanniit aamma. Aallartinneqaqqissooq NÛK-ninngaanniit. Teqeqquaninngaanniit maannakkut Nuuk U18 arsamik aallartitsissanngorpoq. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Siuarnissaminnut periarfissarsilluangaatsiarnikuugaluarput. S-68-ip arfinilissaannik frisparkertitsinerata kingorna strafferlutik isertitseriarnissamut periarfissarsinikuugami Nuup U18-inik unammisartui. Arsaq anisaqattaarpoq, massakkut aamma immaqa qasuneq malunnarsiartuaarnerani kukkuluttornerit takussaaleraluttuinnarput. Suu, tunioraannerit sivikitsuararsuarmik ingerlareersut arsaq isuanut pinngikkuni sinaatungaanut anisarpoq, soorlu maannakkut taanna pisoqartoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput. NÛK-kkut tunioraaterujoorput. Kisianni tassa arsamik tigumminngitsut tunisassanngorlutik allamut pipallattarnissaat taanna. Qanoq pingaaruteqartigisoq maannakkut takullattaavarput. Taamaappoq. Aamma. Aamma isertitseriarnissamut periarfissaq. Ajaana Kleemann isertitsivoq. Taamaasillutik siuarput. NÛK-kkut pingasoraarlutik. Tassa futsalimi malittarisassat imaapput S-68-ermiut naammagittaalliutigigaluarpaat annertoqarnerata kingorna arsarneq unitsinneqarsimassagaluartoq. Kisianni taamatut pisoqarnera arsamik ingerlatsinermut akornusiinngippat dommerip nalilersinnaavaa arsarneq unitsissanerlugu imaluunniit ingerlaannassanersoq. Uani S-68-imi suli nalavoq. Anniarpasittupilussuuvoq. S-68-imi sungiusaasut naammagittaalliorpasikkaluarpoq. Takanna suli anniarpasittupilerujussuuvoq akiuserlugu soorlu anninneqartariaqassasoq. Minutsit arfineq-marluinnaapput. Normu femminngorniunnermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qanorpiaq pisoqarnerani takunnginnama. Aap. Arsaq siulliuniuffiginerani alaatsornikkut taanna pinnguatsiarpoq. Suu. Seeqqumigut eqqortissimanngikkunik sangusoorsimasinnaavoq. Aaqqissuisut takassat aamma piareerlutik. Anniartupilussuummat taama akiutinut ikiniarnerani mianersuuteqqissaarlugu kivinneqartussaassammat piareersiineqaqqaalaarallarpoq. Soorlumi aamma unammineq ingerlaqqingajalissasoq aana. Suu. Annikkiartorpaat akiutineq ileriarlugu. Taava Saariassap qanittuanukaateriarlugu piareerneqassaaq atisai allallu pigisai eqqaani pitilaariarlugit imaluunniit ikiueqqaarnermut una atortunik piareersaasoq imaluunniit. Naamik atisaarpasippai. Aap. Suu. Niuataataanut inissippaat niuaqullarlugu. Tassa futsalimi malittarisassat taamaapput. Annertoqarpat. Annertup inissisimaffiit arsap ingerlanneranut akornutaanngippat dommerip aalajangersinnaavaa arsarneq ingerlatiinnarneqassanersoq. Suu. Arsarneq unitsikkallarneqarsimasariaqaraluartoq S-68-ermiut naammagittaalliutigigaluarpaat. Tassami. Aana. Assersuinermi ataatsimik ikinnerulernerminni isertitsiffigineqaramik. Suu. Aamma kinamaanguna isertitsisuusoq. Ajaana Kleemann. Aap. Takuneqarsinnaavoq aamma annikkiartoramikku isaariaanut sungiusaasuata aamma ilagivaa atisalerseriarluni ammukarpoq. Arsaarneq ingerlaqqilerpoq, S-68 aallartitsipput. Tassa imaappoq 6-7 minutsinngajak. Arsarnerup naammassinissaanut piffissarititaavoq. NÛK-kkut siuaqqapput pingasoqaaqqallutik. Aamma isertitseriarnissamut periarfissagissaarnerusutut inissisimalereerput, tassa S-68-ip frisparkertitsinerit tamarmik straffiusussanngoramik maannaminngaanniit arfinilissaa frisparkertitsereernikuugamik. Nuuk eqqaamanerlunngikkukku marloriaannarluni maannamut frisparkertitsinikuuvoq. Ja. Numereernermi. Måleriarpoq Uuma Ella Hauge, måli qulaatingaatsiarlugit. Sinatungaaninngaanniit S-68 arsamik aallartitsissaaq. Nuka Maren Christensen, kingumut tunniussaq isertitseriarsuaq periarfissarsillualaavikkaluarpoq Nanna Broberg. Aamma. Dommeri siggangajaaq tassa nalornisuuleraluarpoq. Aap. Siggassanerluni. 3-mut killereersoq taava tassa sekundit sisamaat qaangereeraa. Målip saaralannguaninngaanniit S-68 frisparkerluni isertitseriartussanngorpoq. Minuttaa taama nalorpasinngilaa. Aamma tassani takuarput arsamik tigumminngitsut tunisassanngupallattarnissaat qanoq pingaaruteqartigisoq. Qulaatinngoriarsinnaaguniuk soorlu Najakkuluup isertissinnaassagaa, malu tunniuteqqaarneqarpoq. Målmandilli asserluarmagu Navarana Svendsen iserteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Periarfissaq angisoorujussuaq pigaluarpaa naligiilerseqqinnissaa arsartut. Tassa aamma futsalimi sungiusarneqarsinnaasut ilaat taamatut pisoqallattaasarmat. Målip saavani taamatut saaralannguaninngaanniit frisparkertussanngortinneqarnermi tunioraateriaatsit qanoq ittut. Ja. Aqqusaarsinnaarlugit isertitseriarnissamut periarfissarsiorsinnaanerit immikkut sungiusarneqarsinnaasut ilagivaat aamma teqeqquaninngaanniit aallartitsinerit aamma immikkut Sungiusarneqartartut ilagivaat. Suu. Uani, naa, arsaq S-68-ikkut. Arsarneq unikaallappoq. Arsaq tummartoorlugu. Immaqa Ella Hauge. Suorsorpasikkami kisianni. Suu. Issiaannarpoq immaqa tupannerinnaanerporluunniit imaluunniit qanoq pinerpoq. Suu, nikueqqippoq soorlu suli ajunngitsoq. Tusiakkaluarpoq. Immaqa unammineq naammassillugu arsaqataarusunnermut aninngiinnarpoq. Inuttaa aamma quilaarami. Annerusumik annersimagunanngilaq. Jane Kleemann. Emma Ella Hauge. Sinaaninngaanniit Nuuk U18 arsamik aallartitsissapput. Aamma isertingajavit. Tassaarpaa Jane Kleemannip. Una NÛK-kkut qasserisaqattaarnerat iluatsillattaavoq. Tassa minutsit tallimaannanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Emma Hansen. Ukua tunioraannerat sukkasoorujussuuvoq isertillugulu Emma Ella Hauge kusanartorujussuarmik tunioraakkamik Ilona Jensen, Emma Hansen, Emma Ella Hauge sukkasoorujussuarmik tunioraannerat inerneqarpoq. NÛK siuarput sisamaraaqqallutik. S-68-ikkut kinguaqqallutik marloraaqqasut. Taamaasilluni S-68-imut Nuuk U18 anguminaatsorujussuarmik maannakkut inissippoq, una unammineq naligiiffiusorujussuugami. Sivisoorujussuarmik 1-1-eqqanikuupput taavalu aamma målit isertinneqartartut akulikerujussuaratik. Aamma ukua ukiukikkamik pissanganartupilussuuvoq ukiut tulliuttut malinnaaffiginissaat arsaq NÛK-minngaanneersut. Straffe. Tassa Lars Kielimi dommerioqatiminut Daniel Jakobsenimut nalunaarpoq fordelsreglimik taaneqartartoq atuutsissimallugu. Unammineq unitsinngikkaluarluguni kaallannissanngorpat aatsaat nalunaarutigissanngorlugu. Aamma qulaateqqissaa. Aappassaa Emma Ella Hauge 9 meterip nalaaninngaanniit strafferluni isertitseriaraluarpoq. Ilani apererpasikkaluarpai, arlaat misileerusuppaa straffinnginnermini. Tamarmik tikkuaramikku. Kisianni aamma taanna takutiinnarpaat tatigigaat. Straffemik takkuttoqaqqissappat ilimanarsinnaavoq allat immaqa misiliitissagaat. Suu, uani aamma måleriallaqqissupilussuupput Ilona Jensen nummer 10, taavalu Ajana Kleemann nummer 22. Minutsit sisamaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sinaatungaaninngaanniit Nuuk U18 arsamik aallartitsissaaq. Aana Kleemann utipallalluni arsaq peerpaa S-68-ikkut periarfissarsioraluartoq. Minutsit pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Emma Eli Haugep imaluunniit Emma Hansenip arsaq aarngumeersanerpaa iterminullu tunniullugu. Emma Hansen måleriarpoq. Ajaana Klemannillu nangillugu målerpaa utersaartoq arsaq. Taamaasillutik NÛK U18 tallimaaqqallutik siuaqqalerput. S-68-ikkut kinguaqqallutik marloraaqqasut. Nuuk, minutsit marluk missiliinnarlugit amigaataasut tunioraanniarnermini iluatsitsinngimmat. Målip saavaninngaanniit S-68 arsamik aallartitussanngortinneqarpoq. Ajaana aappassaarluni målerpoq unammineq una. Ajunngivissumik målit uniorujussuarnagit Emma Elle Hauge isertitseriaraluarpoq. Nanna Broberg ilani siumut tunivai periarfissillugit. Annaanneqarlutillu. Tassa 2 minutsiunnaarput. Unammineq una piffissarititaasut naammassinissaanut. Aamma. Taarsiinermi kukkusoqarsimasoq dommeri Angerla Poulsen ussersorpoq. Taava straffiussava imaluunniit qanoq pisoqassava. Arsarneq aallarteqqilerpoq. Qanorpiaq pisoqarsimanerpoq kisianni isertitseriarfigeqarnissamik imaluunniit frisparkimik tamanna kinguneqanngilaq. Minutsi ataaseq sinnilaannguaannarlugu amigaataavoq. Målingajaavilluni. Teqeqquanut inissilluangajaavippaa. Team time out S-68-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Paatsooqatigiittoqarsimarpasikkami. Timeout. Aajuku unamminermi aqutsisut pingasut oqaloqatigiipput sunaasimassanersoq paatsooqatigiissutigisimasaat. Tassa team timeoutertoqartussatut nalunaaqutaq aallartinneqaraluarnikuugami taanna minutsi ingerlareermat maannakkut arsaq teqeqquaninngaanniit aallarteqqinneqarsinnaanngorpoq. Målmandiat siuarsimavoq aamma. Kisianni måleriarnini iluatsippallaannginnamiuk assut qungujalasupilussuuvoq. Misiliitinneqarnini nuannareqpasillugit. Sinaatungaaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitinneqarluni. Arsamik ingerlatsivoq. Minutsi ataasiuinnarpoq. Suu. Unamminermi piffissaliunneqarpoq naammassinissaanut tassa oqaatigisinnaalereerparput. Nuuk U18 ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunneranni normu femmitut inissittussanngortoq. Ajugaaffigalugit S-68 Sisimiuninngaanneersoq taakku tassa normu seksinngorput. Bronzennanniunneq nalunaaqutaq pingasunut aallartissaaq. Taanna sioqqutilaarlugu taanna aqqarngup missaani Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmiit malinnaanerput nangeqqikkumaarparput kisianni uku unammisut unamminerat naammassillugu malinnaaffigissavarput aammalu kina uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq aamma takoqqaalaartussaassallutigu. Soorlu nalunarpallaanngitsoq kinaassanersoq. Nummer 11, Emma Ellehauge. Suu. Annaassagunarpoq. Tassalu 7 sekundiinnanngorput arsaq naammassinissaanut. NÛK-kkut tallimaraaqqasut, S-68-ikkut marloraaqqasut. Aamma singalissapput 2 sekunder. Tassalu unammineq naammassivoq. Nuuk U18 tallimaarlutik ajugaapput. S-68 Sisimiuninngaanneersoq marloraartut. Taavalu tassa unamminermi una naammassereermat taava arsarluarnerpaaq. Nalunaarut. Femminngornerani pilluaqquneqarput. Taava arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussaassaaq. Emma Ellehauge. Taanna aamma inissaminiippoq. Nummer 11, Emma Ellehauge, arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Assiliseqatsigivaalu John Thorsen. Nummer femminngorniuttut malinnaaffigereeratsigit. Nummer femminngortut Nuuk U18 pilluaqquagut. Arsarluarnerpaatullu tassani unamminermi toqqarneqartoq. Taava taanna aqqarngup missaani imaluunniit kingusinnerulaassanersoq takussavarput. Arnat bronzeniunnerat aallartilaarpat Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit aallartikkumaarpugut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.